Terima kasih sudah datang di sini malam hari ini. I'm glad to have Stanley to help me speak with you tonight. Saya senang sekali Stanley bisa membantu saya untuk berbicara dan membagikan firman kepada teman-teman malam hari ini. I'm going to just begin and start us with prayer. Ya, saya akan memulai dan kita akan mulai dengan berdoa. Father, we come to you and we just want to thank you tonight for your goodness and the love that you have for us. We pray for our leadership as they are away out doing your work and accomplishing your will and purpose. Father, we pray for your protection over them. Lord, we are thankful tonight that we can gather together, Lord, to open your word and, Lord, to learn from you and to grow in our knowledge and understanding of your will and your work in our lives. Father, I just pray for the blessing that is needed in this place. That, Father, each of us have burdens and issues that we've brought before you today. We have thoughts of the future. And so, God, we just pray that you would help us to pull away from those things so that, Father, our eyes could be on you. And we just put ourselves before you tonight and pray all these things in Jesus' name. Yes, Amen. Lord. Amen. All right, so we're going to turn to the 73rd Psalm. Why don't you turn to Psalm chapter 73? Ya, mari kita sama-sama pergi ke Mazmur 73. Kitab yang ke-73 dari Mazmur. Of course, the Psalms are all songs and prayers. Ya, tentu saja beberapa dari kitab Mazmur itu beberapa ada doa. They teach us about different things that are happening. Mereka mengajari kita ada beberapa hal yang berbeda. Tonight we want to look at this psalm, which is telling us a story of Revelation. Jadi malam hari ini kita mau melihat di Mazmur ini yang dimana dia memberitahu kepada kita tentang suatu pewahyuan. We want to be able to understand what the psalmist understood. Ya, kita mau juga untuk memahami apa yang dituliskan oleh pemazmur ini. There was a struggle in his life and he's now sharing it with us. Ada pergumulan di dalam hidupnya dan sekarang dia mau membagikannya kepada kita. In the picture above me you can see like a roller coaster. Di layar ini teman-teman bisa melihat mungkin ini terlihat seperti roller coaster. And life can be a little bit like that at times for us. Iya, kadang hidup terlihat seperti itu untuk kita. Sometimes we get easily distracted by the things in the world. Nah, terkadang sangat mudah untuk kita bisa terpengaruh atau terdistraksi oleh hal-hal tentang dunia ini. Our mind gets off the things of God. Our mind gets away from the things of God. Ya, di mana pikiran kita menjadi jauh dari hal yang tentang Tuhan. Let's start there in verse number 2. Mari kita lihat di ayat yang kedua. So the psalmist says that his feet almost slipped. Jadi di Mazmur ini dia ngomong bahwa kakinya hampir tergelincir. For a Christian, what does it mean for your feet to almost slip? Untuk sebagai seorang Kristen, apa artinya bahwa kaki kita hampir tergelincir? Somebody want to tell me what they think it means? Apakah ada yang mau memberitahu kami? Apa artinya tergelincir? Almost fall into sin. Almost falling into sin. That's a good one. Someone else? What's it mean to almost slip if you say, oh, I almost slipped as a Christian? Apa artinya kalau misalnya, wah aku hampir tergelincir? Oh, that's a good one, Gio. That's a good Almost one. lost my faith in the Lord. Yeah, that's way to go. Way to go. So I think that's really what the psalmist is saying. You know, they failed, they sinned, but you know, like I almost messed everything up. Jadi sama seperti yang mungkin sama seperti yang Mazmur ini maksudkan, tetapi saya hampir melewatkan semua hal ini. Verse 3 explains what almost happened. Jadi ayat 3 ini menjelaskan apa yang hampir saja terjadi.
the psalmist says, I envied the arrogant when I saw the prosperity of the wicked. Jadi di ayat 3 di sini dikatakan bahwa sebab aku cemburu kepada pembual-pembual kalau aku melihat kemujuran orang fasik. I think the key word here is Saul. Saya rasa kata kunci di sini adalah Saul. The psalmist melihat. saw what wicked people were doing. Jadi pemazmur ini melihat apa yang dilakukan oleh orang-orang fasik, orang-orang yang jahat. And what was happening to wicked people? Apa yang terjadi kepada orang yang fasik? Somebody over here, what was happening to Apa the yang wicked terjadi people? terhadap orang fasik? Something happened to them that made the psalmist envy them. Ada sesuatu yang terjadi kepada mereka yang membuat pemazmur ini merasa sedih. They were prospering, that's right. Mereka makmur. And so the psalmist envied that. Jadi pemazmur ini merasa Now, berat hati, sedih hati, envy, right? yeah, I want to ask you guys a question. Saya mau bertanya kepada kalian semua hari ini. As a follower of Jesus, where are our eyes supposed to be? Sebagai pengikut Yesus, di manakah pandangan kita sebenarnya harus tertuju? Yeah, that's the easy question, Itu right? pertanyaan yang mudah. If you get that one wrong, you might need to go back a few grades. But Kalau kalian salah mungkin akan perlu kembali. so Jesus is the answer. Ya, tentu Our saja. eyes need to be on Jesus. Pandangan kita seharusnya tertuju kepada Yesus. Yeah. So this is what happened to him. He almost slipped because his eyes were on the prosperity of wicked people. Iya, dia hampir saja tergelincir karena matanya fokus kepada melihat orang-orang yang fasik ini karena mereka makmur dan mujur. Now, starting in verse 4, he's going to go back and tell us the story of how he almost slipped. Jadi di ayat 4 juga dia akan menjelaskan lebih lagi bagaimana hal apa yang membuat dia hampir saja tergelincir. His eyes were on they. Jadi matanya itu tertuju kepada mereka. All through this picture here with they in the center, it reads other people, others. Mereka, Might want to look up there. oh ya, Others, other people, her, him, their, them, mereka, dia, not us. bukan kita. No. So the eyes of the psalmist were away from God, but only on other people. Jadi mata dan pandangan pemazmur ini itu jauh dari Tuhan, tetapi dia lebih fokus kepada mereka, dia dan itu. Yeah. So verses 4 and verse 5. Jadi ayat 4 dan ayat 5 di situ. This is what is very dangerous for all believers. Ya, ini yang sangat betul-betul ketika kita memahami, ini sangat-sangat berbahaya bagi orang percaya. That we lie to ourselves. Di mana kita menipu diri kita sendiri. That we let emotions grow within us. Jadi kita membiarkan emosi itu bertumbuh di dalam hati kita. And then because of our emotions, we start believing things that aren't true. Dan karena emosi kita tadi itu, kita mulai mempercayai hal yang belum tentu saja benar. Somebody read verses 4 and 5 for me. Coba seseorang bisa bacakan ayat 4 dan 5 untuk kita semua. For they have no pangs until death, their bodies are fat and sleek. They are not in trouble as others are. They are not stricken like the rest of mankind. Coba bahasa Indonesia. Sebab kesakitan tidak ada pada mereka, sehat dan tumbuh tubuh mereka. Mereka tidak mengalami kesusahan manusia, dan mereka tidak pernah pulas seperti orang lain. So, it's quite an exaggeration, isn't it? Wow, exaggeration, It's quite a... difficult. Berlebihan. Itu terlihat sangat berlebihan. Because
They have no struggles? Karena itu terlihat bahwa mereka nggak punya stres. Is there anybody that has no struggles? Apakah ada orang yang nggak punya masalah? Their bodies are healthy and strong? Tubuh mereka sehat dan kuat. Anybody always have a strong and healthy body? Apakah semua orang punya tubuh yang sehat dan kuat? No. People do struggle. Orang-orang pasti ada masalah. Then the psalmist lied to himself in verse 5 as well. Di mana pemazmur ini menipu dirinya sendiri di ayat Verse 5 5 also. Di ayat 5 juga. They are free from common human burdens. Dan di mana mereka terlihat seperti terbebas dari kesusahan manusia. They are not plagued by human ills. Mereka tidak kena tulah dari seperti orang lain. Who are these wicked people that the psalmist is looking at? Siapa mereka nih yang pemazmur itu ngomongin? Sounds like Superman to me. Terdengar seperti Superman bagi saya. No problems in life. Gak ada sama sekali masalah di hidup. Never sick. Gak pernah sakit. Wow. Always strong. Selalu kuat dan sehat. Doesn't need any money. Tidak butuh banyak uang. Everything they do works out. Setiap hal yang mereka lakukan itu terlihat sukses aja. Is it true? Berhasil. Apakah itu benar? This is a good question though. Ini adalah pertanyaan yang bagus. Can it feel true? Apakah itu terasa seperti benar? So we have to be different. Jadi kita harus menjadi berbeda. We can't go on the way things feel. We have to go on the way things are. Kita tidak mestinya lebih kepada hal yang dirasakan, tetapi kita harus lebih kepada hal yang dimana hal itu semestinya seharusnya. So the psalmist is only looking at other people and seeing that they always have things easy. Jadi pemazmur ini selalu melihat ke orang lain dan berpikir bahwa mereka selalu memiliki hidup yang mudah. In the next 6 verses, he keeps talking about they and them and others. Di beberapa ayat selanjutnya dia selalu berbicara tentang mereka dan semua hal tentang orang-orang yang dia lihat. You can see it here in all of the underlines for the word they. Kalian bisa lihat semua di ayat ini di atas yang digaris bawahi. A few times the word there is underlined. Ada beberapa kali kata they, mereka itu. Yeah. Who wants to read those 6 verses for me? Dan siapa yang mau baca ayat 6? 6 ayat. Their eyes swell out through fatness. Their hearts overflow with follies. They scoff and speak with malice. Loftily they threaten oppression. They set their mouths against the heavens, and their tongue struts through the earth. Therefore his people turn their back to them, and find no fault in them. And they say, how can God know? Is there knowledge in the Most High? Behold, these are the wicked. Always at ease they increase in riches. In Bahasa? Bahasa Indonesia. Bobby, bacakan. Karena kegemukan, kesalahan mereka menyolok, hati mereka membuat-buat dengan sangkaan, mereka menyindir dan mengata-ngatai dengan jahatnya, hal pengeraskan dibicarakan mereka dengan tinggi hati. Mereka membuka mulut melawan langit dan lidah mereka membual bumi. Sebab itu orang-orang berbalik kepada mereka, mendapatkan mereka seperti air yang menimpa. Dan mereka berkata, bagaimana Allah tahu hal itu? Adakah pengetahuan pada yang maha tinggi? Sesungguhnya itulah orang-orang kafir. Mereka menambah harta benda dan senang selama. These people are wicked people. Orang ini adalah orang yang jahat, fasik. And the psalmist is just looking at them and making a record of all their bad things. Jadi pemazmur ini hanya melihat mereka dan mencatat semua hal-hal jahat yang mereka lakukan.
He says, they even say, God's not watching me. He doesn't care what I do. Dia bahkan mengatakan bahwa Tuhan sendiri nggak melihat aku gitu. And I'll just do whatever I want Dan to aku mau melakukan apapun yang aku suka untuk kulakukan. do. Verse 12 is another lie. Di ayat 12, They are always carefree. They go on amassing wealth. jadi mereka verse 12. Verse 12, they're always carefree. They always go on amassing or gaining wealth. Jadi di situ dikatakan bahwa mereka menambah harta benda dan senang selamanya. It can look like wealthy people have an easy life, Itu bisa terlihat bahwa orang yang sejahtera itu memiliki hidup yang but they, baik. they struggle just like us. Ya, mereka bergumul sama seperti kita. So here is the first problem from the psalmist. Ini adalah masalah yang pertama dari pemazmur. His eyes were on everyone else. Matanya itu berpusat kepada sekelilingnya. Now here's the second problem that the psalmist made. Jadi masalah yang kedua yang dibuat oleh pemazmur. And remember, he said these things almost made him slip. Jadi semua hal ini itu hampir membuatnya tergelincir. Gio told us that that slip was losing their faith. Jadi Gio tadi barusan memberitahu kepada kita bahwa tergelincir itu bahwa di mana imannya hampir saja hilang. All right. So now his eyes turn somewhere else. Nah, dan sekarang ini matanya tertuju kepada hal yang lain. They turn from everyone else Dia balik dari sekelilingnya to himself. kepada dirinya sendiri. Now, is that any better? Apakah itu terlihat lebih baik? Yeah. You guys ever just think about yourself all the time? Mungkin kalian selalu berpikir tentang diri kalian selalu setiap saat. I'm number one. Saya nomor satu. I'm the one who I have to take care of myself. Saya adalah seorang yang seharusnya bertanggung jawab menjaga diri saya sendiri. Do you ever feel sorry for yourself? Apakah kalian pernah merasa kasihan terhadap diri kalian sendiri? Well, here the psalmist is going to start thinking about himself. Disinilah pemazmur ini mulai memikirkan tentang dirinya sendiri. So here we have the focus on the eyes and the my's. Jadi di sini dikatakan bahwa sia-sia sama sekali aku mempertahankan hati yang bersih dan membasuh tanganku, tanda tak bersalah. Verse 13 is kind of sad. Di ayat 13 itu terlihat sedih. Surely in vain I have kept my heart pure and have washed my hands in innocence. Di sini dikatakan bahwa sia-sia sama sekali aku mempertahankan hati yang bersih dan membasuh tanganku, tanda tak bersalah. He's saying, I have done everything I can to be faithful to God. Di sini dia katakan bahwa saya telah melakukan semua hal untuk menjadi setia kepada Tuhan. But I have wasted my time and my energy. Tetapi saya menyia-nyiakan dan waktu saya dan seluruh tenaga saya. I think that's a very sad thing for him to say. Saya rasa itu semua hal yang sangat sedih untuk dia katakan. All right, let's look at verses 14, 15, and 16 now. Kita lihat lagi di ayat berikutnya, di ayat 14 sampai dengan 16. All day long I have been afflicted, and every morning brings new punishments. If I had spoken out like that, I would have betrayed your children. When I tried to understand all this, it troubled me deeply. Jadi di situ dikatakan, namun sepanjang hari aku kena tula dan kena hukum setiap pagi. Seandainya aku berkata, aku mau berkata-kata seperti itu, maka sesungguhnya aku telah berkhianat kepada angkatan anak-anak. Tetapi ketika aku bermaksud untuk mengetahuinya, hal itu menjadi kesulitan di mataku. So the psalmist is struggling. Jadi pemazmur ini sangat bergumul. He's thinking about himself. Dia berpikir tentang dirinya sendiri. He's saying, you know, I'm always having a hard time. Dia katakan bahwa saya selalu punya masa-masa waktu-waktu yang sulit. Those other people, those wicked people, everything's easy for them. Ya, mereka itu orang-orang jahat kok terlihat mudah sekali hidupnya. But I look at myself, every day is just a harder day than the last. Tapi saya melihat hidup saya ini semakin menjadi semakin sulit. You know what, Stanley? Kind of sounds like a baby. Itu Stanley, itu terdengar sama seperti bayi. You ever act like a baby? Apakah kalian pernah bertingkah seperti bayi? Yeah.
Who's willing to say, yes, Lord, I've acted like a baby before. Yes, Lord. Saya I've bertingkah whined. seperti bayi. I've whined and I've cried. Saya whine. Saya Why berteriak. me, God? Why me? Kenapa saya Tuhan? Kenapa aku sih Tuhan harus sulit kayak gini? Well, that's what the psalmist did. Nah, ini apa yang terjadi dengan pemazmur ini? How did it happen again? Remind us, how did it happen back in the beginning? Bagaimana itu terjadi? Coba itu mengingatkan kepada kita bagaimana terjadi sejak mulanya. Does anybody remember? Apakah kalian ini mengingatnya? In verse 3, Di ayat 3, I saw the wicked. I envied them. jadi ketika dia melihat orang-orang fasik, hatinya menjadi sedih. Church, where's your eyes supposed to be? Hei gereja Tuhan, di manakah matamu seharusnya tertuju? On Jesus, who is the author and perfecter of our faith. Di mana seharusnya mata kita tertuju kepada Yesus yang seharusnya di mana Dia adalah penulis dan bahkan seseorang yang menyempurnakan kehidupan kita. The psalmist says in verse 16 Di Mazmur ini ngomong di ayat 16, that he tried to figure all this out, but it just really upset him. dia mencoba mencari tahu semua hal, tetapi itu malah membuat dia semakin kesulitan. And he couldn't figure it out. Dia nggak bisa mengetahuinya. And I think sometimes when we try to figure things out, it's hard. Dan saya pikir mungkin terkadang ketika kita mencoba mencari tahu banyak hal, itu terkadang malah menjadi sulit. God doesn't tell us we can't ask him why. Tuhan tidak ngomong secara langsung kepada kita bahwa kita tidak boleh gitu cari tahu hal itu. But Kita nggak God- boleh tanya ke Dia. But God does not promise us that he will answer us why. Tetapi Tuhan tidak selalu ngomong ke kita. Dia tidak akan selalu menjawab itu kenapa hal itu terjadi. And so sometimes we want answers, but God says, well, no, you just have to trust me. Jadi terkadang kita mau Tuhan itu langsung saja menjawab kita, tetapi terkadang Tuhan ngomong, enggak, kamu harus mempercayai aku. Verse 17 offers a real point of change. Di ayat 17 itu di mana penulis itu betul-betul melihat titik balik. Before verse 17, Berubah. the psalmist is struggling. Di sebelum ayat 17 ini, pemazmur ini dia sangat-sangat bergumul. But after verse 17, there is a transformation. Tapi setelah ayat 17, di situ kita bisa lihat ada perubahan yang terjadi. Verse 17 says, until I entered the sanctuary of God. Wow. Sampai aku masuk ke dalam tempat kudus Tuhan. So entering the sanctuary of God is what? What is that? Masuk ke dalam tempat kudus Tuhan itu apa artinya? There are many answers that I'll accept. Ada banyak jawaban yang bisa diterima. Anybody want to give me one? Ada yang mau Prayer. Who said prayer? Prayer, Berdoa. Melanie, thank you. Prayer, absolutely. Because when we pray, we go before the Lord. Ya, right? ketika kita We go- berdoa, kita datang di hadirat Tuhan. Someone else? What else could be going before the Lord? To enter the sanctuary of God. Hal apa saja di mana dikatakan di sini masuk ke dalam tempat kudus Tuhan. Kira-kira apa yang bisa teman-teman gambarkan? Worship, Memuji, ya. right? Worship. Isn't that a transformational thing? Where we throw down, where we throw down our own burdens and we just put our focus on the Lord? Ya, saya Uli tadi menjawab di mana memuji, pujian dan penyembahan, di mana kita melepaskan semua beban kita, kemudian kita mulai memfokuskan kepada memuji Tuhan. All right, one answer prayer, one answer worship. Jadi ada satu jawaban doa, yang satu pujian dan penyembahan, memuji Tuhan. Where do we pray? Where do we pray? Anybody? Di mana kita berdoa?
Anywhere and everywhere, right? Ya, How about worship? Do we have to go somewhere to worship? Anywhere and everywhere. ya, dimanapun dan kapanpun kita bisa berdoa. Dan bagaimana dengan pujian dan penyembahan? Kita bisa lakukan di mana saja, bukan? How else do we enter the sanctuary? Bagaimana lagi cara kita bisa masuk ke tempat kudus Tuhan? Fellowship. And I'll call that church. I'll call that what we're doing tonight. Iya. Jadi Zoe menjawab tentang fellowship dan saya bisa sebutkan itu di mana gereja. Saya bisa sebutkan malam ini. Ya. How about opening this book and reading it? Bagaimana dengan membaca firman Tuhan, membuka Alkitab dan membaca firman-Nya? Whose words are here? Firman-Nya siapa yang ada di Alkitab? Yeah, the Lord's word. So Ya, firman Tuhan. we open up God's word, God speaks to us, we go into his sanctuary. Ya, kita mau membuka firman Tuhan dan Tuhan ngomong ke kita dan di mana kita mulai masuk dalam hadirat-Nya. So the psalmist struggled until he went to God. Jadi pemazmur ini bergumul sampai di titik di mana dia pergi ke Tuhan. Then verse 17 says, as you can see on the screen, Dan setelah itu kalian bisa lihat di ayat 17. then I understood their final destination. Dan di situ dikatakan bahwa dan memperhatikan kesudahan mereka. Now this is the next transition. Di transisi selanjutnya, So we had his eyes are on the wicked. jadi dari tadi kita lihat bahwa matanya tertuju kepada orang-orang jahat. Then his eyes went from they to himself. Jadi dari melihat mereka, matanya sekarang tertuju kepada dirinya. And now his eyes are on the Lord. Dan sekarang matanya tertuju ke Tuhan. So we look here at verses 18 through 20. Coba kita lihat di ayat 18 sampai 20. And the focus here turns to the Lord. Dan fokusnya dia di sini tertuju kepada Tuhan. Someone read us 18, 19, and 20. Seseorang bisa bacakan untuk kita 18, 19, 20. Sesungguhnya di tempat-tempat licin kau taruh mereka, kau jatuhkan mereka sehingga hancur. Betapa binasa mereka dalam sekejap mata, lenyap, habis oleh karena kedahsyatan. Seperti mimpi pada waktu terbangun, ya Tuhan. Pada waktu terjaga, rupa mereka kau pandang hina. Now before, what did he say about the wicked? Sebelumnya kira-kira apa yang dia katakan kepada orang-orang yang jahat ini? What's that, Uli? Yeah, they're never sick. Ya, mereka nggak pernah sakit, They're strong. mereka kuat, They're always got money all around them. mereka punya banyak uang. Everything's easy. Semua hal di dalam hidup mereka terlihat sangat mudah. But what did we say about that? Tapi apa yang kita katakan tentang hal itu? We said it was a lie. A Kita lie. sebut itu semua This is tipuan. this is the truth, right? Ini adalah kebenarannya, bukan? When sinners fail to repent, there is a fearful judgment. Jadi ketika orang berdosa itu jatuh kepada pertobatan, di situ ada rasa ketakutan di mana rasa takut akan penghakiman. And the psalmist is beginning to remember something he forgot. Jadi pemazmur ini mulai mengingat sesuatu hal yang dia lupa. That this world is temporary. Yang dimana bumi ini itu hanya sementara saja. But there is something permanent that is still coming. Tetapi ada sesuatu hal yang sifatnya kekal dan itu akan datang. And his eyes were on the temporary. Jadi matanya itu tertuju kepada hal-hal yang bersifat sementara. But the Lord got his head right. The Lord got his mind right. The Lord got his mind thinking on the right thing. Jadi Tuhan di mana say it again. The Lord got his mind thinking about the right thing. Jadi The Lord made his mind. ya, The Lord- Tuhan membantu dia untuk memfokuskan pikirannya kepada hal-hal yang baik. Absolutely. Yes, sir. Now, we go back to emotion. Kita kembali kepada emosi. Earlier, I mentioned feelings. Jadi di awal tadi saya mention tentang perasaan.
Who likes feelings? Siapa yang suka dengan perasaan? They're pretty good, aren't they? Iya. I mean, it's great to be excited. Ya, saya rasa itu bagus sekali untuk kita bersemangat. I mean, it's great to be happy. Sangat baik sekali untuk kita menjadi bahagia dan senang. Ya kan, Bobby? But if we aren't careful, Tetapi kalau kita nggak hati-hati, our emotions will take control of us emosi kita akan mengambil kendali tubuh kita sendiri. and pull us around in life in all kinds of instability. Jadi emosi kita akan mengendalikan kita kepada semua hal dan akhirnya membawa kita kepada ketidakstabilan. That's why we need the Word of God. Itulah kenapa kita butuh firman Tuhan. We need to remember the things that the Lord Jesus has done. Kita perlu mengingat hal yang sudah Tuhan Yesus lakukan. We've been told and taught that we don't need to go back to other things. Jadi kita sudah diajarkan, diberitahu untuk kita tidak kembali kepada hal yang sudah kita lewat. But when God reveals His truth to us, we need to walk in it. Tetapi ketika Tuhan menunjukkan kebenarannya kepada kita, kita harus berjalan di dalam kebenaran itu. So now for a moment, the psalmist is going to think about his emotions. Jadi sekarang beberapa waktu pemazmur ini mulai berpikir tentang dirinya sendiri. He's explaining what happened to him. Dia mulai menjelaskan apa yang barusan terjadi pada dirinya sendiri. He says in verse 21, "When my heart was grieved and my spirit embittered." Jadi ketika hatiku merasa pahit dan buah pinggangku menusuk-nusuk rasanya. What causes a grieved heart? Apa yang menyebabkan hati merasa pahit? Biasa kita sebut kepahitan. I think sometimes it's as little as not getting to eat the food you wanted. Ya mungkin bagi saya kadang ketika kamu nggak berhasil untuk makan satu hal yang kamu mau makan, itu bisa menyebabkan kepahitan. Anybody ever get like frustrated because they just didn't get what they wanted to eat? Jadi kira-kira ada yang pernah frustasi nggak sih ketika kalian nggak bisa makan suatu hal yang kalian pengenin banget untuk kalian makan? Doesn't it show how silly we can be sometimes? Itu terlihat terkadang seperti terlihat aneh karena kita. I mean, we can get, our heart can get like hurt or a little upset about little things. Hati kita kadang bisa saja marah gitu karena suatu hal yang kecil. And our spirits can be embittered. Dan roh kita juga, semangat kita juga, roh kita bisa sangat kepahitan. And we get embittered against all kinds of things. Kita menjadi kepahitan terhadap semua hal. But usually it's against another person. Tapi yang sering terjadi itu terhadap orang lain. So we have to be so careful. Jadi kita perlu sangat-sangat berhati-hati. If we let our heart lead us, Ketika then kita membiarkan hati kita memimpin kita, we could really wind up falling, just like the psalmist said he was afraid he could do. jadi kita itu akan membawa kita dan pada akhirnya kita akan jatuh dan tergelincir sama seperti yang dikatakan pemazmur ini. So the Bible tells us to do what with our heart? Somebody tell me, what does the Bible say we need to do with our heart? Jadi firman Tuhan ngomong kepada kita kira-kira apa yang kita perlu lakukan. All right, this smart lady in the Kepada back hati- here had a good answer. Say it again. Guard it. Jagalah hatimu. Yeah, guard it. What do we guard it against? Apa yang kita jaga? Hati kita perlu jaga terhadap apa? Evil thoughts. Jadi Very pikiran good. yang jahat. Good answer. Someone else? Ada yang lain? Emosi. Emotions. Yes, uncontrolled emotion. Emosi yang tidak bisa terkendali. Yeah. Yeah. We need to guard ourselves so that we don't wind up in the wrong place. Jadi kita perlu menjaga diri kita dan hati kita sehingga kita tidak terjatuh, How do we tergelincir. handle an embittered spirit,
against someone else? Bagaimana kita bisa mengontrol kepahitan ini, rasa kepahitan ini kepada seseorang? Well, we give them the same thing Jesus gave us. Kita memberikan kepada mereka hal yang sama yang seperti Yesus berikan kepada kita. What was that? Apa itu? Keras moro? Love. He gave us love. Ya, What? kasih, love. Love. What's most precious to a sinner? Apa yang Grace. Grace. apa yang Amen. paling berharga yang perlu So yang when layak bagi pendosa? When our hearts are Kasih embittered, karunia. we need to give grace to the people that we're frustrated with. Jadi ketika hati kita sedang bergumul, kita perlu memberi kasih karunia kepada orang yang buat kita yang buat kita kesal gitu loh. So we look in verse 22 and we see what happens, what equals when your spirit is embittered. Sorry, I'm going the wrong way now. Let's see. What happens when our heart is grieved and our spirit is embittered? Jadi apa yang terjadi ketika hati kita kepahitan? Verse 22 says, I was senseless and ignorant. I was a brute beast before you. Di sini di ayat 22 katakan bahwa aku dungu dan tidak mengerti, seperti hewan aku di dekatmu. Who has become a brute beast before? Iya, siapa yang dungu dan These tidak two raise mengerti? their hands immediately. Yeah. Sama seperti hewan. Yeah. You know, we really have to be careful because we really can cause a lot of damage. Iya, kita terkadang perlu sangat berhati-hati karena itu bisa menyebabkan banyak kerusakan. You know, there was a time in my life where I felt kind of invincible, Invincible. kind of unbeatable. Like nothing could stop me. Iya, jadi saya pernah mengalami satu hal di dalam kehidupan saya di mana gak ada sama sekali yang bisa menghentikan saya saat itu. I was about Zoe's age. So Saya di umur sama seperti I- Zoe. in my youth, I was arrogant. Di masa mudanya saya sangat arogan. And I said to myself, self, Dan saya ngomong ke diri saya, nothing can shake you away from God. diriku nggak ada yang bisa menggoncangkan kamu dari Tuhan. And I actually bragged out loud about how much I love you. Dari mana pada sesungguhnya saya brag, it's like, Boast, yeah. ya saya sangat berbangga I was prideful. atas kasih saya kepada Tuhan. Yeah. Saya sangat sombong waktu itu. And I think it was maybe 6 weeks later, I actually didn't even go to church on Sunday. 6 minggu setelahnya itu sebenarnya saya nggak pergi ke gereja. Thankfully, I repented quickly. Nah, puji Tuhan, aku langsung bertobat saat itu. But God was showing me, you're not so strong after all. Jadi Tuhan sedang menunjukkan kepada saya bahwa saya sebenarnya nggak kuat. We need to be humble before God. Kita perlu direndahkan We need Him. di hadapan Tuhan. We need Him. Kita butuh Tuhan. All right, so now the vision of the psalmist really changes. Dan sekarang fokus atau pandangan visi dari pemazmur ini mulai berubah. The vision goes from them, from himself to God, and now me and God. Jadi sekarang itu pandangannya itu yang tadinya tertuju kepada mereka orang-orang jahat, terus yang kemudian berubah berbalik tertuju kepada dirinya sendiri, dan kemudian kepada Tuhan, dan sekarang antara dia dan Tuhan. And read here in these 3 verses how it changes. Let's Dan read here. mari kita baca di ayat ketiga ayat selanjutnya. Dengan nasihatmu engkau menuntun aku. Wait, hold on. Yeah. Tetapi aku tetap di dekatmu. Engkau memegang tangan kananku.
Dengan nasihatmu engkau menuntun aku, dan kemudian engkau mengangkat aku ke dalam kemuliaan. Siapa gerangan ada padaku di surga selain engkau? Selain engkau tidak ada yang kuingini di bumi. Isn't it beautiful here, the connection between us and God? Itu bukanlah suatu hal yang indah ketika kita lihat di sini di mana koneksi itu terjadi antara kita dan dengan Tuhan. When the sight was on the others, it wasn't right. Ketika pandangan kita kepada orang lain itu sebenarnya nggak baik. When his sight was on himself, it wasn't right. Dan juga ketika pandangannya terhadap fokus kepada dirinya sendiri itu juga nggak baik. When he started looking at God, it got better. Dan ketika dia mulai melihat Tuhan dan itu mulai terlihat benar. But this is truly beautiful. Dan hal ini itu sangat-sangat indah. I am always with you. Adalah di mana dikatakan bahwa aku selalu dekat dengan You hold me. engkau memegang tanganku. You guide me. Engkau menuntun aku. You take me. Engkau mengangkat aku. There is nothing on earth I desire but you. Gak ada semua hal yang ada di bumi yang aku inginkan selain engkau. Boy, that's a transformation. Wow, itu sangat perubahan yang sangat besar yang terjadi di sini. There was a beginning and now there's a change. Ada permulaan dan sekarang di sini kita bisa lihat perubahan yang terjadi. Let's look at a couple more verses and we'll close. Dari kita lihat di ayat yang selanjutnya dan kemudian kita bisa akhiri. Someone read that on the screen in English for me. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Amen. Sekalipun dagingku dan hatiku habis lenyap, namun bantuku dan bagianku kepada Tuhan selama-lamanya. Amin. Amen. There is a massive correction. Jadi itu ada koreksi yang sangat besar terjadi di sini. And once where there was complaint about his own life, Dan ketika dia komplain terhadap dirinya sendiri, he doesn't even care about himself. dia bahkan sebenarnya nggak peduli dengan dirinya sendiri. My flesh might fail. Dagingku mungkin jatuh, My heart might fail. hatiku mungkin habis lenyap. But as long as I have God, I don't care. Selama saya punya Tuhan, aku nggak peduli hal yang lain. Who wants that as their place of their heart? Siapa yang mau hal itu ada di dalam hatinya? We have to learn from this psalmist Kita perlu belajar dari pemazmur ini. because he's warning us. Dan karena dia sangat-sangat memberitahu kita. He's telling us where we need to keep our eyes. Dia memberitahu kepada kita ke arah mana seharusnya mata kita harus tertuju. And sure as we know many things, we know that Satan is after us. Jadi dan tentunya kita juga tahu dan sadari bahwa banyak hal yang setan akan lakukan kepada kita. The last verse of the chapter says, "But as for me, it is good to be near God. I have made the sovereign Lord my refuge. I will tell of all your deeds." Verse 27. 28. Di ayat 28 di situ dikatakan, "Tetapi aku suka dekat pada Tuhan. Aku menaruh tempat perlindunganku pada Tuhan supaya dapat menceritakan pekerjaan." This is exactly what we need to be doing. Ini seharusnya hal yang seharusnya kita lakukan. Bible tells us that our work is to learn and to teach. Jadi firman Tuhan juga katakan, Alkitab juga katakan kepada kita di mana kita harus belajar dan mengajar. And that's exactly what the psalmist did in this chapter. Dan itu ini persis sekali apa yang dikatakan, apa yang dilakukan oleh pemazmur di sini. He gave the warning of how he almost failed. Dia memberi peringatan terhadap hal yang dia hampir saja terjatuh. He told the story so that others would not fail. Dia memberitahukan ceritanya
sehingga itu memberi kesempatan agar orang lain juga nggak jatuh di hal itu. Did the psalmist make himself look good? Apakah pemazmur ini membuat dirinya terlihat baik? No. Enggak. In fact, we look at the psalmist and like, wow, what were you thinking? Dan pada kenyataan kita melihat pemazmur ini, apa yang dipikirkan? But he didn't hold back from telling the truth. Tetapi dia tidak menahan, maksudnya dia tidak dia nggak menahan sama sekali semua hal yang dia katakan adalah kebenaran. In the Christian church today, we have a lot of people pretending to be Superman. Jadi di kekristenan saat ini kita melihat banyak orang yang bertingkah atau berakting sama seperti Superman. How are you doing today? Bagaimana kabar kalian? Great, I'm doing great. Oh yes, saya sangat baik. Mantap. Mantap. Sehat dan kuat. But inside, Tetapi di dalam hatinya, maybe we're not doing so great. mungkin kita nggak baik-baik aja. And that's one thing I really appreciate about the Vincents. Itu yang saya sangat hargai tentang The Vincent. And I'm glad that they don't mind sharing just like the psalmist did. Saya sangat bangga bahwa mereka sangat-sangat terbuka. Mereka membagikan semua hal yang mereka They're not trying alami. They're not trying to look better. Mereka nggak mencoba untuk terlihat baik. They're just trying to tell the truth about God. Mereka hanya mencoba untuk memberitahu kebenaran tentang Tuhan. They don't want to look better. They want us all to look at Him, at the Lord. Ya, mereka nggak mau terlihat baik, tetapi mereka hanya mau terlihat baik oleh Tuhan. Is that correct? Say it again, brother. Dia mau melihat Tuhan dengan benar. Say it They again. want us to see the Lord. They don't want us to see them and glorify or praise them. They want us all to see God and glorify God. Oke. Mereka nggak mau untuk kita melihat mereka dan memuji mereka, tetapi mereka mau untuk kita melihat Tuhan dan memuliakan Tuhan. So I want to try to be like them. Saya mau menjadi sama seperti dia. I don't want to try to make you all think that I'm better than anyone else. Dan saya nggak mau terlihat di mana saya terlihat baik dari semua orang. I don't want to pretend to be something. Saya nggak mau berpura-pura untuk menjadi sesuatu. I just want my life to give glory to God. Saya hanya mau hidup saya membawa kemuliaan bagi nama Tuhan. I just want to be like this psalmist. Saya hanya mau seperti pemazmur ini. When I make a mistake, I want my mistake to glorify God in some way. Ketika saya membuat keputusan, saya mau keputusan saya kesalahan saya. Ketika saya membuat kesalahan, saya mau kesalahan saya itu suatu saat berubah dengan membawa kemuliaan bagi nama Tuhan. I want to tell of His deeds. Saya mau menceritakan tentang Just like kebaikan the psalmist. pekerjaannya. So my advice to all of us Nasihat saya untuk kita semua malam hari ini is to be transparent. untuk belajar untuk terbuka, transparan. And sometimes if you get asked the question, how are you doing today? You need to tell us. Ya, terkadang ketika kita tanya kalian, kalian perlu terbuka dengan kita semua. Maybe my faith is weak. Mungkin iman saya lemah, My worries are high. kekhawatiran saya sangat-sangat besar. My prayer is small. Doa saya sangat kecil. And then as a church we come together and we be the family that God wants us to be. Ya, sebagai keluarga Tuhan, kita datang berkumpul bersama-sama, kita menjadi keluarga sebagaimana mestinya. He wants to lead us out in prayer. Siapa yang mau pimpin kita dalam doa? Miss Zoe? Mighty God, Lord, we thank you for your goodness to us, Lord. Lord, just thank you, Lord, Shundarabaya, that we see your goodness and how you are a refuge to us, Lord God.